Kawéntenan budaya, tradisi miwah kasumakenan manusa seni Bali nénten sida kawah kantos kapungkur wekas. Panglimbakan seni minakadi seni wayang patut nincapang inovasi mangda prasida nautin manah kramané. Ring sajeroning makudang baga kesenian sampun akéh nglimbak ring wewidangan krama, silih tunggilnyané wayang kulit. Nanging rauh mangkin kesenian wayang durung akéh nautin manah samian krama. Manut Jero Mangku Dalang Agung Wisnawa, wayang pinaka seni dahat luih, mawinan madaging makudang seni gerak tari, suara miwah seni tabuh. Ring era sakadi mangkin, krama mangda nuladang pisan indik mlajahang seni, pinaka kesenian wayang patut kalimbakang antuk inovasi mangda sang maraga dalang madué pakem crita wayang sané kasolahang. Indik unteng carita, dané munggahang indik wayang kulit Calonarang, mawinan crita punika nyinahang saking anggaipun saha maparindikan sané kaon kalawan melah. Pinaka sokongan pamargin punika, dané mapidabdab malarapan antuk nyiagayang sarwi alat modern sakadi lighting, sound, miwah alat digital sané tiosan majanten prasida nyuguhang sesolahan majeng para penonton sané ngulangunin manah. Di sana bisa tiang mengekspresikan napi keinginan tiang untuk mengembangkan dari dunia wayang nika, hanya menjadi dalang lah yang nika bisa terwujud kénten. Makna setelah tiang mempelajari dari Calonarang nika hanya perpaduan antara Dharma Weci dan Dharma Sadu. Jadi kebaikan dan keburukan. Dalam diri sendiri sebenarnya sudah ada nika keburukan, kebaikan sudah ada, Dharma Weci, Dharma Sadu sudah ada. Hanya kita lebih sering mengenal keburukan orang lain. Kebaikan kita, kita. Jadi kita merasa baik, yang lain merasa, kita rasa jelek. Nah, seperti itu. Pernah nggak kita merasa bahwa diri sendiri niki kadang-kadang jelek niki gitu. Nah, niki kalau bisa sih pengembangan nika terus, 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 terus. Punya ciri khas. Sira daerah tertentu punya ciri khas, lanjutkan nika, bertahan, bertahan. Ampunang takut tengal, ampunang takut ditinggal penonton, ampunang takut sampai kita, napi nika, sampai kita bosan kénten nika, sampai wénten stres dalang wénten. Nah, karena stres kok kadang-kadang kita mundur menjadi dalang, padahal nika tantangan yang nyidang melewati nika, nikalah awal dari kebangkitan saya dalang. Dané taler mapangapti majeng ring sajeroning samian seniman dalang, ritatkala ngarepin pamargin panglimbak jaman sakadi mangkin, mangda sida nangiang inovasi, mangda seni wayang sayan nautin manah krama, yadiastun akéh ngarepin pikobet ring pamarginnyané. Alit Setiawan, Bali TV.